était une fois une femme qui se croyait supérieure à tous. Elle s'appelait Alicia et vivait dans une résidence paisible et bien entretenue de Lagos. Elle était riche, élégante et ne manquait pas de le faire savoir. Elle possédait 2 voitures, portait des chaussures de marque et parlait comme si le monde entier lui devait le respect, simplement parce qu'elle respirait le même air qu'elle. Dès son arrivée, elle avait été claire sur un point. Elle n'était pas comme les autres. « Ce sont des animaux », avait-elle lancé un jour au téléphone du haut de son balcon à la vue de tous. Imaginez partager une résidence avec des gens qui font sécher leur linge dehors comme des villageois. Ses voisins la raillaient, mais personne ne prêtait attention à ces insultes. Ils s'occupaient de leurs affaires et trouvaient cela insultant. La résidence abritait un mélange de gens. Certains riches occupaient les appartements de luxe, tandis que les plus pauvres, selon elle, vivaient dans les dépendances. Alicia ne comprenait pas pourquoi on laissait sortir ses enfants chez des gens qu'elle jugeait indignes de vivre dans un tel quartier. Elle refusait de laisser sortir les siens, affirmant qu'elle préférait y laisser vivre des chiens plutôt que de laisser ces clochards gâcher l'esthétique de sa maison. Alicia était si fière, et cela se voyait de loin. Un jour, en sortant de chez elle, elle croisa une autre femme qui étendait son linge. Indignée, elle la regarda avec dégoût, s'approcha et se mit à crier. « C'est un bidonville ? Pourquoi étendez-vous votre linge sale chez moi ?» La femme, Morimi, restait plantée là à regarder tandis qu'elle jetait le linge par terre. C'était une femme discrète qui vivait avec sa famille dans un des logements réservés aux garçons. Elle avait beaucoup entendu parler d'Alicia, de son attitude hautaine. Morimi n'aimait pas les ennuis et préféra ne pas réagir. Elle resta là à écouter les insultes que la pluie lui infligeait. « Vous êtes des bons à rien, incapables même d'entretenir l'esthétique de cette résidence », lança-t-elle à Morimi, qui garda son calme sans dire un mot. Elle regarda Alicia s'éloigner, furieuse, vociférant des injures, monter dans sa voiture et démarrer en trombe. Morimi ramassa discrètement ses vêtements, désormais couverts de sable et de poussière.